Vos convidam a de moments de l'Universitat Occitana d'Estiu de Nimes. L'universitat d'aquest an es la 41enca e es sus lo tèma Occitània granda e plurala, perque Occitània ara es una region politica qu'es mai o mens pichòta, e l'espaci lingüistic occitan, en fach, es mai grand, va deis Aups ai Pirenèus, coma disiá Mistrau. Donc, avèm causit aqueste títol per rampelar que Occitània es larga e es divèrsa, donc la diversitat tanben d'aquela cultura. Es aquò que nos interessava de ne'n parlar a l'encòp dau punt de vista lingüistic, cultural, l'economia, la politica, es aquò qu'avèm causit de subjèctes diferents per diferentas conferéncias de l'universitat. Dins aquela universitat, ben, i a diferentas causas que se mesclon, es lo principi d'una espècia de festenal que permet au monde o de venir ausir de conferéncias, o d'anar passar una ora, doas oras, tres oras dins un talhièr per aprene a parlar la lenga, per aprene a l'escriure e tanben per cantar per los qu'an enveja. I a, au moment dau miègjorn, un cabaret literari onte cada jorn un autor ven presentar un libre que ven de sortir. E tanben, cada ser, es aquò qu'es important tanben, es de mostrar la cultura occitana viva a travèrs los artistes que creon d'espectacles. Donc, avèm agut de cants, donc de concèrts, de causas un pauc mai teatralas, i aurà un balèti, i aurà de contes, vaquí, tot un fum d'espectacles. Lo concors de Mesclum es un concors, anem dire, literari, que s'adreiça a tot lo monde, vielh, adulte e pichon. Per exemple, aqueles que van faire de contes, d'aqueles que van faire d'estudis, d'autres de novèlas, de poèmas, d'umor, de galejadas. Li participaires son a pauc près un cinquantenau cada annada. Aquò baila un pauc enveja als autres de participar. Los que vendràn prendràn la seguida après. Monsieur Littin, ben, per començar, les statistiques. Es pas mau, perque es una manièra d'abordar un obratge, eh? Alors, i a sièis grands capítols, i a à peu près 192 pichons de capitolets, eh, tematics, i a au mens 12 000 frasas, i a au mens 450 paginas. Per ce que lo caracteriza, me siáu dit que lo mièlhs èra de començar per un exemple. Lo libre comença per un grand somari. E lo somari, dins sa composicion, regardarem un detalh, nos dona quauquarren. Per exemple, juger l'action accomplie par soi-même. Se féliciter de ce qu'on a fait, s'accuser, avouer, s'excuser. Valent a dire una vision de transmission d'un ensemble de causas que vau desvolopar, d'elements de lenga, a de gents qu'an besonh de li recebre. Es un acte de pedagogia. Aqueste libre sus Marcel Delpastre, qu'es sortit l'an passat a las edicions Vent Terral, es en francés. La femna Delpastre èra presenta, saique, mai enfin, i aviá pas un trabalh complet sur la femna Delpastre. Donc me diguère, e ben, te vas metre a l'òbra e vas trabalhar sus un libre, enfin, vas far un trabalh que presentarà la femna Marcel Delpastre. E lo faràs en francés, per la simpla rason, per doas rasons finalament. La primièra es que m'apiegère fortament, fortament, fortament sus los sèt tòmes das memòris qu'escriguèt, e segondament, per la difusion e la coneissença en public mai larg d'aquela femna que, a costat e en meme temps que son òbra, vertadièrament es una femna, èra una femna d'excepcion. Entre los recuèlhs de Marcel, çò que m'agrada mai es Chaume Pagan. Alors, lo que m'agrada mai dins Chaume Pagan seriá belèu L'aubrevièr. Dempuèi que lo tuavan queu país coma una bèstia fèra, dempuèi lo temps, non, n'ei pas mòrt pus d'enguèra. Non, n'ei pas mòrt pus d'enguera, de denaut se son levats contra se, de per costat lo butissiòu li au dubrir la vena que ne'n sanna de tant de sègles, que ne'n sanna de riama, que s'ensemenha long de lai la mar, que planta sa grana, que s'enraisa de còr. Alors, es la reedicion d'un libre paregut 20 ans i a, qu'èra necite per de que ai apondut un fum de causas, de reflexions ausidas, de citacions d'autors occitans, e subretot enriquesir l'obratge d'una quantitat gròssa de fòtos, l'ancian ne'n teniá 160, lo novèu 800. Es mai pedagogic d'aver mai de fòtos per mostrar mon analisi. Alors, mon analisi es simpla: perqué plantar tala espècia d'aubre a costat de tala arquitectura? E mostrèri que i a pas un azard e qu'es ligat a la simbolica, a l'eiretatge grecolatin, a lo sentiment de far partida d'una unitat mediterranèa. Donc, i a un ligam entre lo bastit e l'aubre a costat. E la literatura nòstra nos porgís de citacions excepcionalas, clafidas de sens e de simbolic. Malurosament, la civilizacion contemporanèa vira l'esquina a tot aquò e emplega l'aubre coma un vulgar objècte de decoracion. Es una planta pòrta-bonur que nos ven de l'Antiquitat, ja dai Grècs, e que donava lei coronas de nòvia en Provença, avant que siegue, o belèu en meme temps que la corona d'irangier. Fau levar lei granetas, levar doas dentetas, es pas necite de bufar tan fòrt. Donc, fau trobar, mai naut, mai naut, mai naut. Aquesta exposicion, Mistral e l'Euròpa, l'avèm fargada al CIRDÒC perque i aviá ja fòrça demandas d'exposicion sul personatge de Mistral e sabiam que voliam faire una exposicion que virariá. Donc avèm pensat a un subjècte que podriá virar ja lo mai possible e, se possible, al delai de l'espaci occitan. E dau còp, nos sèm dit Mistral e l'Euròpa, es un subjècte interessant, puèi que Mistral e l'Euròpa ja es pas una tematica fòrça, qu'es estat fòrça coneguda, qu'es pas fòrça desvolopada, e en mai d'aquò podriá tòrcer lo còl a d'idèias recebudas sus un cèrte provençalisme, provençalocentrisme, anam dire, de Mistral. Donc, èra per tòrcer lo còl d'aquesta idèia. Aquesta exposicion, l'avèm fargada al CIRDÒC, ieu, en aquel moment, fasiái pas qu'ensajar de m'entresenhar sus l'aspècte istoric de la construccion europèa del temps de Mistral. Del temps de Mistral, Catalonha, Irlanda, Romania, Itàlia venon de se crear e es dins aquel ambient que Mistral vei espelir lo Felibritge. Donc, es un moment de la construccion d'Euròpa onte penso que belèu que lo Felibritge podrà se desvolopar del meteis biais que d'autres païses. Vos pausai una forma interrogativa, vos done una responsa. Se la forma interrogativa es bona e ligada amé la solucion, vos done un punt. De qué disen dau rainard? Voilà, e disen qu'es finaud. Alors, preparar de quiz, de jòcs, de causas un pauc vivas, e passant tanben per de fasas de revirada classica, e après fau totjorn a despart d'un tèma. Ràdio Lengadòc es en dirècte pendent tota l'UOE emé si programas costumiers, mai tanben emé d'emissions especialas, d'entrevistas dis intervenents, agenda e quiz. Vermèras e Robiac es convidada per lo primièr còp de sa vida al bal del senhor del castèl de Pòrt. Los convidats se lèvan, començan de dançar. Un òme pichonet, magre, lo nas coma una espasa, se sarra de Pernèla e de sa maire. Dins l'annada 1325, en Avinhon, un nebot de cardinal a esposat la femna la mai bèla del mond. E cric! E crac! Aquel conte fantastic es acabat! L'avenir de nòstre país, cal pas l'anar quèrre a París, es pas escrich alhors qu'aicí, es pas escrich alhors qu'aicí. Fai tirar es una expression occitana que ditz que, amai quand las causas van pas, quand i a de problèmas e tot un pauc dins la vida, e ben, fau contunhar, fau ensajar de se batre e gardar l'espèr. Mesprètz. M'agrada pas aqueste mot, dejà m'agradan pas los monde que son mespresós amb los autres, perque cal èsser tolerant, cal acceptar, ben, a l'encòp los defèctes e las feblessas dels autres, e tanben perque la lenga n'a patit fòrça e que tròbi que es pas normau aquí. Lo blòg de Melanie, qu'es una amiga e que se ditz Ma vida ambe ieu, lo podètz retrobar en picant sus Google. Donc, coma totes los blògs dins totas las lengas, en fach, es de reflexion personala, conta de moments de sa vida. Es una persona qu'a fòrça umor, donc conta las causas amb un biais risolièr fòrça, e es fòrça agradiu de lo legir a flor e a mesura que los articles son escrits.